Pathien thu tiemin lo ngaithlak ei tih. Luka bung 2 chang 14-na, a chungnung taka Pathien ropui takin um raw se. Hnuoi chunga a lawm em em mihriemhai kuoma inremna thu inleng raw se an ti a. Lalpan a thar takin mal mi sawm pek raw se. A chungnung taka ti hi ei dikna lai tak a nih. Ringtu Pathien hnungzuitu Kristien ei inti a chu iengtik hunin am aw Pathien hi a chungnung takin ei siemna hun hi ken dap ve inla ti hi nuom a um khawp el a. Kohran khawm ni sien la, insung khawm ni sien la, a chungnung lem inchuna hi hmun dang danga hai khawm a um hlak a. Ranhai khawm a chungnung lem an inchu pha pha chu an inse a, an insuol a, a dawi lem, a ṭi lem an um naw chun, khang ang khan ui le uihai khawm an insuol hlak a nih. Chun a bik takin nupa kar khawm hin kei, kei ka ni e, an dik naw ei ti hma kha chu insung hi rel fel an tak a nih. Chuong ang bawk chun a chungnung takin Pathien ropui takin um raw se a zuk ti ṭha ka ti khawp el a. Tukum ei hun hmang khan iengtik hun khan am, January thla am, February, March-a khan iengtik hun lai taka hin am Pathien hi a chungnung takin ei sie ti hi mi tin hin ti inla nuom a um khawp el. A chungnung taka Pathien ei sie a ni chun, ieng anga harsatna, beidongna, mangangna tuok inla khawm Pathien a chungnung taka ei sie chu a mi hnem ding a nih. Lusun tuoktuhai khawm ni inla, ei nuhmei, ei nuhai khawm ei ngai ding a nih. Ana chu mi hnem theitu Pathien a um. Pathien kha chungnung taka ei sie naw chun chu, hi khawvela hin ieng angin sum le pai nei la, rangkachak, tangka nei la khawm Pathien i nei naw chun nangma nuna hlimna tak tak um naw nih. Berampuhai kha zuk en ta u. Mi beram venga inlaw a ti census-a khawm hming khawm an nei phak nawh. Nisienlakhawm Isu vantirkoin an kuoma Pathien thu a hril le chanchin ṭha an hung kha an hriet a. A chungnung taka Pathien an sie a. An beram venghai kha iengma loin an ngai a. Pathien an hmang tuokpui a, hlim takin an in tieng an kir thei a nih. Vawituk ni nang le kei khawm kum tina Christmas ei hmang pangngai anga ei hmang a ni chun, Pathien a chungnung taka ei sie naw a ni chun, sa khawp rak ei ta ei hmang pha le ei nun pangngai, ei nun nawk lo ding a nih. Tuhin Pathienin hun ṭha, hun lawmum a mi pek a. Inkhawm thei nei um a, ei nuom le inkhawm a, ei nuom naw le inkhawm naw a maw. Biekin hlutna khawm ei hriet nawh. Israelhai kha zuk en ta u. Jerusalem an um lai chun Jerusalem hlutna reng reng an hriet le. Aigupta sala an intang hnung khan zuk en ro, Sam number 137-na kha la zuk suklang ei tiu, ei fiel theina dingin. Aw Jerusalem, ka theinghil che chun, ka kut changtieng hin a thil thiem theinghil raw se. Ka hriet zing naw che chun, ka lei hi ka dang a kawp tlat raw se. Ka hlimna tak nekin Jerusalem ka dit lem naw chun, an ti tawp a ni kha. Jerusalem an um lai chun Jerusalem kha a hlutna reng reng le a poimawna reng reng an hriet nawh. Chun eini khawm piengtharhai chun, piengthar nawhai chun piengthar hlutna an hriet nawh. Thlarau Thienghlim chang ngai nawhai chun Thlarau Thienghlim hlutna ei hriet bawk nawh. Chuong ang bawk chun biekin inkhawm thei ei um a, ei nuom le inkhawm a, ei nuom naw le inkhawm naw a, biekin a hlutna tak tak ei hriet nawh. Kum bek in thla hni thla thum zuk damna che ro, biekin hi in ngai rong rong ding, biekin a hin nun hlimna um a, nun mi ṭhuoitu um a, hlimna thuruk a um a nih ti hi ei hriet a poimaw a nih. Nuom a pawmpui a, biekin a fe a, ei lungril nuom zawng zawng a um el kha a ni chuong naw nih. Chuleiin chun Isu Krista hi iengtik lai khawm ei hringna ṭhuoitu dingin a chungnung takin ei sie hi a poimaw tak zet a nih. Khawvel hi an mawt ta khawp el a, chuleiin chun Isu Krista hi a thutiem a muong naw nih, a thutiem hung tlung a chu. A hung tlung pha chu nakie hieng anga ei um hin chu Pathien a chungnung ei sie naw chun ei Pathien tuok chel rawi ei ti lau a um a nih. Arsa but la, a butna tuihang khan bu kha suong la, fa la khawm, a fa khawm fa pei ta naw. I sung le kuohan an zamsan hnung che, ni kha pa in a um hnungin, ieng anga fak ṭha, motor changkang, vuongna khawm nei la, nuhmei 1000 khawm nei la, i ta dingin hlimna um naw nih. Chu lai chun hun ṭha, hun lawmum, hun tawite ei nei sungin, Lalpa hi a chungnung takin siem ei tiu. Ei insung khawm maw, ei insel, ei inhal, ei inhal la hai hi, ei inrem naw hai a chungnung taka Pathien ei siem naw a nih. Ei kohran khawm ni sien ei hrat zo naw. Ei tia ieng angin committee hai inkhawm dingin an mi fiel a. Ei upahai thu hril zatin inkhawm taima mei tiu. Ana chu maw, eini in a chungnung taka Pathien ei siem naw chun, a mi fieltuhai kha an ṭawng tlawn mei mei. Chu lai chun nang le kei, Isu Krista in a thisena min tlan, Bethlehem bawng in tlawm taka inring taka nung zawng suokhai hi, ei thei ang angin Pathien inpak in ṭha ngei la thar inla ka nuom tak zet a nih. Pathien hi aw, Bethlehem bawng in hin nung tlang pieng naw sien la khawm maw, hnuoia hin lal in a pieng nuom ni sien la khawm piengna dingin mei naw nih. Nang le kei mi pasie, nangma khawm min an mi tiem lo, tribal hai chena a huom khawm theina dingin bawng in tlawm taka nung tlang pieng a nih. Kha tu lei am a na ti kha ei ngaituo poimaw tak a nih. Nang le kei a mi hmangaina lut lut leia Bethlehem bawng in nung tlang pieng a nih. Chu lai chun eini khawm hi lawm lawma mi hmangaitu hi, eini khawm ei theina po po sawr kangin ama inpak hi a phu naw am a nih ti hi ngaituo inla. Ei ruolhai, ei unauhai an kut le ke a chang thei tak khawma eini la chang thei naw hi ngaituo ei nei am a nih. Aw, Pathien neka chungnung lem, Pathien neka ngaituo dang, Pathien neka lungrila sip lem ei la nei am a nih ti hi ngaituo um tak zet a nih. Ei khawtlang, ei kohran chu inrem raw se, Christmas khawm hmangin khawm inhawi raw se ei ti hlak a ni naw. Ana chu inhmang kha an hawi theina ding khan iem a poimaw a ei ti chun, a chungnung taka Pathien sie hi a poimaw. Tukum chu Pathien a chungnung tak ti le, mi tin ta dinga chanchin ṭha. Vawisun ni ta dingin David khuoa sandamtu pieng ta Lal Krista chu ti hi ka nuna hin a sip lem khawp el a. Ei kohran hi maw a bau pieng thar ei tam a chu, vawisun ni ei ta dingin David khuoa sandamtu pieng ta ti hi a la hmang fu naw le a la chang fu naw hi ei um am a ni ding aw ka ti ta chu. Ka lungrila hin a sip lem em em el a. Kum tin, kum tin, kum 10 hmang hai, kum 10 ni ta hai chun vawi 10 Christmas ei hmang ta. Vawi 30, kum 30 chang ta hai chun Christmas kum 30 ei hmang ta. A le, kha huna i hmang lai khan ieng tik hun taka khan i ta dingin Isu Krista hi piekin a um a, a pieng a. I lungrila khan a pieng am a pieng naw am ti hi ei ngaituo a poimaw tak zet a nih. Tisa mi ei ni chu, thlarau hi mihai hi ei hmu naw ding. Ei piengthar naw a ni chun mi piengtharhai hlutna le mi piengtharhai Pathiena an hringna an lawmna ei hmu naw ding. A san chu eini nuna a la um naw leiin mi an lam a, an hlim a, an over deu am a ni pha le mi zetin um ei ta. Kha kha ieng lei am a san ei ti chu eini nuna thawktu la um naw lei a nih. Chuleiin chun hun ṭha hun lawmum ei nei lai hin Pathien ta dinga insiem thar a, ama ta dinga aw kei hienga mi ngai hun mi hriet tling zo lo ngai hi lo, lo ma mi hmangai ve hi. Hmangai ve chu a phu naw am a nih. Maw, chawimawi chu a phu naw am a nih. Ei thei ang anga ei kut le ke le ei lungril le chawimawi chu a phu naw am a nih. Nuoma inkhawm loa Christmas chu kil le kapa in post hai kha a ṭha naw ei tina loin inkhawm sunga inkhawm ei ta. Inkhawm zoa chu ei nuom in post ei tiu a poi ṭha naw. A san chu ei Pathien thu khawm an, thuhriltuhai khan, i vanglai nia chun hlim rawh a mi ti ni kha. Ei vanglai ni chu ei nuom ang angin ei hmang thei. Ei nuom ang angin ei hlim dan ding le ei lawm dan ding ang takin ei hmang thei a nih. A san chu Bible khawma mi phal pek a nih. Ana chu a tawp tieng khan iem, Pathien hmaa inlangpui thei thil a tih. Inlangpui thei thil hai a nih. Pathien hmaa inlangpui lang, Pathien hmaa a mawi tawk e, insit a um naw e ti, ti hai a chang khan ei sukhlim ding a ni chu. Chuleiin chun hun ṭha hun lawmawm ei hei nia, ei Christmas, ei tum em em el chu ei zuk fe liampui el ding chu a ni ta a. Hun ei la nei a, tlawmte ei nei a, thawkin ei lungril hai Lalpa tieng hawng ei ta, a mi lawmna rangkachak le beraw hai an inhlan a maw. Eini chu ei lung ei thei sun ei lungril inhlan ei tiu a. A chungnung taka Pathien siem ei tiu. Berampuhai khawm mi beram an veng, inhmang sien la, a chungpuai kawla thiem thu hril ding an nei naw ding. Kha khawm kha pawisa lovin, tuor le tuor tiin chanchin ṭha tiin kha Pathien kha hmun nuom leiin ngaiven dingin an fesan ngam a ni kha. Nang khawm, nanga luotu umhai, nanga suknawktu umhai, nanga khawsawtna amanih, lunglengna amanih, annawleh tisa nuom zawngin hoi ti nai kha zamsan la, hun ṭha i nei sungin Pathien bel la, Pathien ta dingin i hringnun inhlan la, i lungril inhlan la, chu zoa chun a chungnung taka Pathien sie la, Christmas inhoi takin i hmang fuh ding a nih. Pathien thu tlawmte suklang chu Lalpan ei renga ta dingin thar takin mal mi sawm pek raw se.